No sé si sabéis que en aragonés también se puede rapear. Esto no son las carreras de Detroit, pero aquí también tenemos a Muita Chen con flow. Este llevo caso de nuestro convidado de güey, Santiago Higueras, que es un rapero zaragozano que lle más conocido como Crevi Solenco. Hola, Santiago. Muy buena, Silvia. A primera pregunta y obligada, ¿se puede hacer buen rap en aragonés? Pero que sí, a lo menos estoy probando de felo. ¿Con cuántos años principies a escribir canciones de rap? Pues si fa uno fa, creo que principié cuando tenía 13 años. ¿Y has notado que en estos zagues años ha evolucionado a tuya forma de escribir y de rapear? Yo creo que sí, más que más porque principié féndolo en castellano, encara continuo féndolo, pero también desde fa unos años pues he principiado a hacerlo en aragonés y bueno, creo que hay una nueva forma y por eso continuo féndolo. Bueno, y una cosa es escribir y una otra cosa es cantar y meter bases musicales a las tuyas canciones, ¿no? Sí. ¿Cómo has aprendido a hacer esto o quién te ha enseñado? Bueno, pues desde que en principié a hacer rap me junto con un amigo de yo que se dice Eric, que ya he conocido como Ibsen y con el que tengo un grupo. Y bueno, él me ha enseñado lo que yo sé de hacer bases, de hacer instrumentales de rap y tal, lo he aprendido de él sobre todo. Y bueno, yo una miqueta embolicado felo y sobre todo pues me fa falta la duya de él para hacer esas instrumentales. Bueno, has dicho que con este amigo tuyo, Eric, que tenías un grupo que se dice Ibsen y Crevi, ¿no? Exactamente. Principiés a escribir y a hacer rap. ¿Cómo se te os ocurrió la idea de hacer este grupo? Bueno, yo creo que sobre todo porque gozábamos de chuntarnos en los parques a rapear y nos levábamos prou bien y bueno, pues como se dice, o roce fa o cariño, ¿no? Y bueno, pues a la fin decidimos hacer el concierto, o primero que hacíamos fue en Huesca. Y bueno, siempre remeraré aquel primer concierto. Bueno, y después de mucho tiempo cantando con otros rapes, ahora has decidido hacer a tuya carrera en solitario, ¿no? Sí, bueno, encara fendo bella coseta con Ibsen y Crevi, he continuado fendo bella maqueta yo solenco, pero sí que o zaguer proyecto que he feito ha sido solenco, un pequeño disco de bel tema que se dice varios años después, que ya contiene un tema de arraso en aragonés. Y bueno, con esto de principiar a hacer rap en aragonés, pues también facé un otro tema, que facé un videoclip, y ahora pues me lanzaba a hacer un proyecto más largo, con 7 o 8 temas, que a ver qué tal planta. ¿Y cuándo podremos sentir o tuyo nuevo trabajo? Bueno, pues estoy trabajando en él, como tengo que hacer bella coseta más que no solamente a música, pues yo voy una miqueta a Mónico, pero bueno, yo creo que para finales de este año o así, creo que ya o proyecto, que sí que ya tengo título decidido y puedo decirlo aquí. Pues creo que sí, dínoslo. Hombre, el proyecto se dirá Os Jardins de Salimar. Muy bien. Y bueno, creo que para finales de año ya será presto. Bueno, pues yo no te voy a dejar marchar de aquí do plató de Charrín Charrán sin que nos cantes bel verso, pero que sí, do tuyo nuevo treballo o bel verso que quieras cantarnos. Así es que yo te deixo y cántanos lo que quieras. Muy bien. Por ejemplo, puedo rapear bella cosasinas que dice: podía volar solenco, podía volar con chen, perisas envueltas volaba día sin atro luen, de tot carnuz de, cualquier gabacho que querese quitarme la luz, bien, hueasinas, enristo con rimas, muchos años con los míos maños en tarimas, no se fue la fe, muito pasó pero res, de rasolo foi y agora en aragonés, periso digo y escribo. No lle que rap pa hacer una trambista, estoy que isto esta luenga menista, no lle que rap tan y mientras de bislay, prebando de fer que el aragonés exista, no lle que rap pa hacer una trambista, estoy que isto esta luenga menista, no lle que rap tan y mientras de bislay, prebando de fer que el aragonés exista. ¡Wow! Más de Isao en arcada, lo fas de pistón, ¿eh? Muchas gracias. Oye, muchas gracias por cantarnos esto y muchas gracias por venir aquí a charlar con nosotras.